Hello friends, welcome back to Mike Reads the World. Today I am in Lima, Peru, the foggy desert, and specifically in the port of Callao. And I will be discussing Peru's greatest poet, César Vallejo, Los Heraldos Negros, in this obra poética, his complete work of poems. But I'll just be focusing on that specific work, Los Heraldos Negros. And I also want to say that this is, for me, the first work of poetry that I can really say I've appreciated in my life. Before this day, I could not tell you a single poet, poem, work of poetry in any language, Spanish or English, that really moved me, and that I really could feel that I started to appreciate. So this is a big day for this channel, and I hope to produce more videos on the theme of poetry, and sort of also my journey to appreciate more poetry, as well as read a book from an author from every country in the world. So with that, I hope you enjoy my readings and some light discussion of these works. Thank you. All right, so we are going to begin with the title track of speaking in terms of works of poetry as albums. I kind of like that, actually. You know, it opens up with Los Heraldos Negros, and that's the name of the entire work. So, I mean, the comparison isn't that far off, is it? But this is, I believe, a well-known poem of his. I'm just going to go through and, you know, kind of read and lightly discuss the ones that I marked and why I marked them, and most of the reasons are just going to be because they sounded nice or had a few words I liked or a rhythm I liked. So here we go. Los Heraldos Negros. Hay golpes en la vida tan fuertes. Yo no sé, golpes como del odio de Dios, como si ante ellos la resaca de todo lo sufrido se imposará en el alma. Yo no sé. Son pocos, pero son. Abren zanjas oscuras en el rostro más fiero y en el lomo más fuerte. Serán tal vez los potros de bárbaros Atilas o los heraldos negros que nos manda la muerte. Son las caídas hondas de los cristos del alma, de alguna fe adorable que el destino blasfema. Esos golpes sangrientos son las crepitaciones de algún pan que en la puerta del horno no se nos quema. Y el hombre, pobre, pobre, vuelve los ojos como cuando por sobre el hombre nos llama una palmada, vuelve los ojos locos y todo lo vivido se emposa como charco de culpa en la mirada. Hay golpes en la vida tan fuertes, yo no sé. I don't think that poem really needs any other additional commentary. Deshojación sagrada, like the sacred falling of leaves, something like that. Like, I don't really know how to translate that to English in a way that sounds natural, but I'm going to read it. Luna, corona de una testa inmensa, que te vas deshojando en sombras gualdas, roja corona de un Jesús que piensa, trágicamente dulce de esmeraldas. Luna, alocado corazón celeste, ¿por qué bogas así, dentro la copa, llena de vino azul, hacia el oeste? ¿Cuál derrotada y dolorida popa? Luna, y a fuerza de volar en vano, te holocaustas en ópalos dispersos. Tú eres tal vez mi corazón gitano, que vaga en el azul llorando versos. I love that one. I don't know, it's, you know, it's talking about the moon and how the moon is deshojando, so like leaves falling off the moon in shadows. And at the end here, there's this verb, te holocaustas. It's like making a verb of the word holocaust. I don't know.
I don't know if that word has like other meanings, but it was really striking to me. And in opalos dispersos, so disperse opals, or spread out opals. Yeah, I don't know. That was just some really lovely imagery. Mention of the color blue twice, and bordas de hielo. I think I'll, I marked all of these for a reason, so I don't know if there's some I'll skip, but this one's pretty short. So, bordas de hielo. Vengo a verte pasar todos los días. Vaporcito encantado siempre lejos. Tus ojos son dos rubios capitanes. Tu labio es un brevísimo pañuelo rojo que ondea en un adiós de sangre. Vengo a verte pasar hasta que un día, embriagada de tiempo y de crueldad, vaporcito encantado siempre lejos, la estrella de la tarde partirá. Las jarcias, vientos que traicionan, vientos de mujer que pasó, tus fríos capitanes darán orden, y quien habrá partido seré yo. I don't know, I just liked it. Sauce, lirismo de invierno, rumor de crespones, cuando ya se acerca la pronta partida, agoreras voces de tristes canciones que en la tarde rezan una despedida. Visión del entierro de mis ilusiones con la propia tumba de mortal herida. Caridad verónica de ignotas regiones donde a precio de éter se pierde la vida. Cerca de la aurora partiré llorando, y mientras mis años se vayan curvando, curvará guadañas mi ruta veloz, y ante fríos óleos de luna muriente, con timbres de aceros en tierra indolente, cavarán los perros, aullando un adiós. And this is the first mention we get of the word aurora, or aurora, same thing in English, which I think is one of César Vallejo's favorite words, because he uses the word aurora, in many, many poems. And I love it because it's also one of my favorite words. La araña. Oh, this is one of the first that really stood out to me. A simple theme, the spider. I'll read it now. La araña. Es una araña enorme que ya no anda, una araña incolora, cuyo cuerpo, una cabeza y un abdomen sangra. Hoy la he visto de cerca, y con qué esfuerzo hacia todos los flancos sus pies innumerables, alargaba. Okay, I'm going to start again. Es una araña enorme que ya no anda, una araña incolora, cuyo cuerpo, una cabeza y un abdomen sangra. Hoy la he visto de cerca, y con qué esfuerzo hacia todos los flancos sus pies innumerables alargaba, y he pensado en sus ojos invisibles, los pilotos fatales de la araña. Es una araña que temblaba fija, en un filo de piedra, el abdomen a un lado, y al otro la cabeza. Con tantos pies la pobre, y aún no puede resolverse, y al verla, atónita en tal trance, hoy me ha dado qué pena esa viajera. Es una araña enorme a quien impide el abdomen seguir a la cabeza, y he pensado en sus ojos, en sus pies numerosos, y me ha dado qué pena esa viajera. Qué pena esa viajera. Like feeling sadness for the tormented, lonely traveler, the spider. And I feel like the words of this poem just really the rhythm kind of imitates the movement of the spider. And
there's a sort of sympathy for the spider in this poem that we don't often get in fiction. We often more get a disgust or a sort of terror associated with spiders, but this one feels a kind of a sympathy for them. Romería. Pasamos juntos, el sueño lame nuestros pies, que dulce, y todo se desplaza en pálidas renunciaciones sin dulce. Pasamos juntos, las muertas almas, las que, cual nosotros, cruzaron por el amor, con enfermos pasos ópalos, salen en sus lutos rígidos, y se ondulan en nosotros. Amara, vamos al borde, frágil de un montón de tierra, va en aceite ungida el ala y en pureza, pero un golpe, al caer yo no sé dónde, afila de cada lágrima un diente hostil. Y un soldado, un gran soldado, heridas por charreteras, se anima en la tarde heroica, y a sus pies muestra entre risas, como una guadrapa horrenda, el cerebro de la vida. Pasamos juntos, muy juntos, invicta luz, paso enfermo, pasamos juntas las lilas, mostazas de un cementerio. And here we have another theme that's quite common in César Vallejo, which is the final stanza or line of the poem making a reference to the tomb or a cemetery or death of some sort. Very common. Also, a type of flower, the lilas, is a very common theme in this. But I just really love the sentiment of this. We walk together, undefeated light, 6 steps. We pass together the lilacs, mostazas de un cementerio, in the cemetery. So I just, I don't know, I just really like that one. Pardon my translations on the spot here aren't the greatest, and sometimes I don't understand a word or so on, but what I'm really appreciating about this and poetry, what César Vallejo is kind of teaching me about poetry, is that you don't need to completely understand the poem on the level that you understand fiction. There is some crossover, but you just feel it. You feel it, and the combination of certain words can be evocative, even if you're reading it in a language that isn't your first language. And for some reason, through Spanish, I'm able to really feel this poetry. As I said, I've never really read a poet in English that moved me, but maybe that'll change as I go on appreciating. Anyway, El poeta a su amada. Oh, this is actually one that my wife marked. This is her book, and she dedicated it to me once. So the poet to his loved one. Amada, en esta noche tú te has crucificado sobre los dos maderos curvados de mi beso, y tu pena me ha dicho que Jesús ha llorado, y que hay un Viernes Santo más dulce que ese beso. En esta noche rara que tanto me has mirado, la muerte ha estado alegre y ha cantado en su hueso. En esta noche de septiembre se ha oficiado mi segunda caída y el más humano beso. Amada, moriremos los dos juntos, muy juntos, se irás secando a pausas nuestra excelsa amargura, y habrán tocado a sombra nuestros labios difuntos. Y ya no habrá reproches en tus ojos benditos, ni volveré a ofenderte, y en una sepultura los dos nos dormiremos como dos hermanitos. Lovely. And in a coffin we will sleep like two brothers, or two siblings, I guess, is the final line. Which it's a beautiful poem, but it definitely, I don't know how you would translate it into English and capture that same beauty.
Heces, and that word means like poop, like droppings. Esta tarde llueve como nunca, y no tengo ganas de vivir, corazón. Esta tarde es dulce, ¿por qué no ha de ser? Viste gracia y pena, viste de mujer. Esta tarde en Lima llueve, y no recuerdo las cavernas crueles de mi ingratitud, mi bloque de hielo sobre su amapola, más fuerte que su no seas así, mis violentes flores negras, y la bárbara y enorme pedrada, y el trecho glacial, y pondrá el silencio de su dignidad, con óleos quemantes el punto final. Por eso, esta tarde, como nunca, voy con este búho, con este corazón, y otros pasan, y viéndome tan triste, toman un poquito de ti, en la abrupta arruga de mi hondo dolor. Esta tarde llueve, llueve mucho, y no tengo ganas de vivir, corazón. Reference to the Garua of Lima, of the city of Lima, which, as you saw in the introduction, is often overcast, especially in the winter months. Even though it's a desert, it's always like foggy and overcast, and there's this sort of fine, very fine rain that falls that isn't like, I guess, the typical rain I've seen in where I'm from originally, and it's sort of it's just a very needle fine rain that you can't even really see it unless you look at the right light. So I'll keep going here. Yeso. Yeso is like plaster. Silencio. Aquí se ha hecho ya de noche, y atrás del cementerio se fue al sol. Aquí se está llorando a mil pupilas. No vuelves, ya murió mi corazón. Silencio. Aquí ya todo está vestido de dolor riguroso, y arde apenas como un mal querosene esta pasión. Primavera vendrá, cantarás Eva desde un minuto horizontal, desde un hornillo en que arderán los nardos de Eros. Forja allí tu perdón para el poeta, que ha de dolerme aún como clavo que cierre un ataúd. Mas una noche de lirismo, tu buen seno, tu mar rojo, se azotará con olas de 15 años, al ver lejos, aviado con recuerdos, mi corsario bajel, mi ingratitud, después tu manzanar, tu labio dándose, y que se aja por mí por la vez última, y que muere sangriento de amar mucho, como un croquis pagano de Jesús. Amada, y cantarás, y ha de vibrar el femenino en mi alma, como en una enlutada catedral. And the feminine vibrates in my soul like how do I even translate enlutada? So luta, well, I'll just say in a cathedral. And that reminds me, now that I read, was it Sepultura? I think my translation of Sepultura wasn't sepulture quite right before. But I can't think of the word in English right now. It's like, I can imagine all the things associated with it. And sometimes that's the beauty of reading translated literature or poems, is that you read a word and you can't quite think of the exact word in English, but or your original language, but it brings to mind sort of all these associated words, and you get this really trippy experience of imagining a lot of different things associated with that word, rather than just this fixed thing that you would imagine if you were reading it in your original language. I guess reading Spanish to me kind of opens up my right brain, whereas sometimes I can be very left-brained about things reading in English. So sometimes, it depends. Depends what kind of book we're talking about, I guess. I think we're getting towards the end here.
What do we got here? Idilio muerto. ¿Qué estará haciendo esta hora mi andina y dulce Rita de junco y capulí? Ahora que me asfixia Bizancio y que dormita la sangre como flojo cognac dentro de mí. ¿Dónde estarán sus manos que en actitud contrita planchaban en las tardes blancuras por venir? Ahora en esta lluvia que me quita las ganas de vivir. ¿Qué será de su falda de franela, de sus afanes, de su andar, de su sabor a cañas de mayo del lugar? Ha de estarse a la puerta mirando algún celaje y al fin dirá temblando, ¡qué frío hay, Jesús! Y llorará en las tejas un pájaro salvaje. It's I love this line up in the beginning. Ahora que me asfixia Bizancio, that Byzantium asphyxiates me. And that idea followed by, it opens with this memory of mi andina y dulce Rita. So Andean and sweet Rita. Rita's a name. And then he mentions junco y capulí. Those are two trees or shrubs, I believe. And then, so memories of the Andean Sierra, the mountains, and then, now that Byzantium asphyxiates me. I think that's the translation there of Bizancio. And in remembering that, César Vallejo, I believe, wrote this work while he was living in Europe, and remembering Peru, and so there's a sort of contrast there in where he's from and sort of the I don't know if I want to use the word, these Western, he's I don't know. I feel like the word speaks for itself. So, moving on. El pan nuestro, this is one that really stood out to me, or our bread. Para Alejandro Gamboa. Se bebe el desayuno, húmeda tierra de cementerio, huele a sangre amada, ciudad de invierno, la mordaz cruzada de una carreta que arrastrar parece una emoción de ayuno encadenada. Se quisiera tocar todas las puertas y preguntar por no sé quién, y luego ver a los pobres y llorando quedos dar pedacitos de pan fresco a todos, y saquear a los ricos sus viñedos con las dos manos santas que a un golpe de luz volarán desclavadas de la cruz. Pestaña matinal, no os levantáis, el pan, Señor nuestro de cada día, dánoslo, Señor. Todos mis huesos son ajenos, yo tal vez los robé. Yo vine a darme lo que acaso estuvo asignado para otro, y pienso que si no hubiera nacido, otro pobre tomará este café. Yo soy un mal ladrón, ¿a dónde iré? Y en esta hora fría, en que la tierra trasciende a polvo humano y es tan triste, quisiera yo tocar todas las puertas y suplicar a no sé quién perdón y hacerle pedacitos de pan fresco aquí en el horno de mi corazón. And this poem captures to me a feeling of wanting to help those who are less fortunate than you, but not knowing how, and having the heart to, and not being able, and just the pure feeling of it, and without, I don't know that poetry is about nuance as much as it is pure feeling, and that's okay. That's good. That's the world that it reveals to us that sometimes feels truer than the rational world we try to explain to ourselves in our head. I love this one too. Líneas, lines. And my wife explained to me what this poem is actually about. I didn't understand it at first, but I'll let you make your own decision. Cada cinta de fuego que en busca del amor arrojo y vibra en rosas lamentables y da a luz el sepelio de una víspera.
Yo no sé si el redoble en que lo busco será jadear de roca o perenne nacer de corazón. Hay tendida hacia el fondo de los seres, en eje ultra nervioso, onda plomada, la hebra del destino. Amor desviará tal ley de vida hacia la voz del hombre y nos dará la libertad suprema en transubstanciación azul, virtuosa, contra la ciego y lo fatal, que en cada cifra lata, recluso en albas frágiles, el Jesús aún mejor de otra gran yema, y después la otra línea, un bautista que aguaita, y cabalgando en intangible curva, un pie bañado en púrpura. Yeah, love it. How much more do we have to go here? Maybe I'll skip Las Piedras, yeah. Lluvia, this is another one my wife marked, so I'll read it. Oh, it's about Lima. There we go. The capital of Peru, for those who don't know that. En Lima está lloviendo, el agua sucia de un dolor, que mortífero. Está lloviendo de la gotera de tu amor. No te hagas la que está durmiendo, recuerda de tu trovador, que yo ya comprendo la humana ecuación de tu amor. Truena en la mística dulzaina, la gema tempestuosa y zaina, la brujería de tu sí, mas cae el aguacero, el ataúd de mi sendero, donde me ahueso para ti. It falls, the water, the tomb of my path, where, donde me ahueso para ti. Me ahueso. I think it's like my bones, is it from huesos? My bones are lying by you? I don't know. I'll have to check that one. Which one here did I like? I'm not even sure. Arriero. Los arrieros. So those are like earring makers, I think? I'm not sure. I'm not going to read that one because I'm not sure. Aspergercia. I feel like I missed an important one here because this is the last one. So I definitely missed an important one. Ah, of course. Los dados eternos. This is possibly the most famous of his poems. I know it's translated into English. If you look up the eternal dice. So Los dados eternos. Para Manuel González Prada, esta emoción bravia y selecta, una de las que con más entusiasmo me ha aplaudido el gran maestro. So even the poets of Vallejo's day saw this one as one of his most important works. Los dados eternos. Dios mío, estoy llorando el ser que vivo. Me pesa haber tomadote tu pan, pero este pobre barro pensativo no es costra fermentada en tu costado. Tú no tienes Marías que se van. Dios mío, si tú hubieras sido hombre, hoy supieras ser Dios. Pero tú que estuviste siempre bien, no sientes nada de tu creación. Y el hombre sí te sufre, el Dios es Él. Hoy que en mis ojos brujos hay candelas como en un condenado, Dios mío, prenderás todas tus velas y jugaremos con el viejo dado. Tal vez, oh jugador, el dar la suerte del universo todo. Surgirán las ojeras de la muerte como dos haces fúnebres de lodo. Dios mío, y esta noche sorda, oscura, ya no podrás jugar porque la tierra es un dado roído y ya redondo a fuerza de rodar a la aventura que no puede parar sino en un hueco, en el hueco de inmensa sepultura. And there we have the sepultura word again, ending the poem. And
you know, the eternal dice, he's describing here, I wonder if he's describing here in feeling the principle of uncertainty, that even at the atomic level, things are probabilistic, and it's all a shake of the dice. I don't know. That's an idea that'll make more sense when I post my next video, which is about a certain book from Chile, a Chilean author that discusses many physicists. So, but anyway, just the pure feeling of the poem. Today, if you knew to be God, no, God of mine, if you had been a man, today you would know to be God, but you, that you were always good, don't feel anything of your creation. And man, si te sufre, he suffers you. God is him. Today, in my witching eyes, there are candles, like in a condemned, my God. You will light all your candles, and we will play with the old dice. Even my translation in English, as bad as and stuttered as it was, kind of, I don't know, gave me the chills. So this is the last one I'm going to read, Aspergesia, and it's also the final work of Los Heraldos Negros, which I never did, I think, say the Black Heralds is the translation of that in English. Aspergesia. Yo nací un día que Dios estuvo enfermo. Todos saben que vivo, que soy malo, y no saben del diciembre de ese enero, pues yo nací un día que Dios estuvo enfermo. Hay un vacío en mi aire metafísico que nadie ha de papar, el claustro de un silencio que habló a flor de fuego. Yo nací un día que Dios estuvo enfermo. Hermano, escucha, escucha, bueno, y que no me vaya sin llevar diciembres, sin dejar eneros, pues yo nací un día que Dios estuvo enfermo. Todos saben que vivo, que mastico, y no saben por qué en mi verso chirrían, oscuro sin sabor de féretro, luyidos vientos desenroscados de la esfinge, preguntona del desierto. Todos saben y no saben que la luz es tísica y la sombra gorda, y no saben que el misterio sintetiza, que él es la joroba, musical y triste, que a distancia denuncia el paso meridiano de las lindes a las lindes. Yo nací un día que Dios estuvo enfermo, grave. In the refrain there, I was born a day that God was sick. And this gives way to his other most famous work published during his lifetime in this obra poetica completa, Trilce, which maybe I'll cover another day, but I feel, you know, while I was sitting in the airports waiting to go to Peru, I read a lot of the first part of this book, and felt that I really, you know, I feel so full just from this work, the Black Heralds, that you know, I want to say Trilce and his later work that was posthumously published for another day. So I hope you enjoyed César Vallejo's obra poética, and his Los Heraldos Negros, and look forward to more poetry in the future on this channel, which I will always try to read in its original language, and a good selection, and it'll be a great way to just kind of learn a bit how to pronounce and speak other languages in poetry across the world. So I think it'll be a wonderful addition to this channel if I can continue to appreciate more poetry. Anyway, I'm rambling. Thank you for watching, and you have yourself a great